ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯁꯤꯡꯃ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯧꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 5ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ 5ꯅꯤ꯫ 5ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 10 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇ 4ꯒ ꯁꯨꯖꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯕꯣꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ 4ꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ 4 ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯅꯥꯈꯩ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯥꯗ ꯅꯕꯣꯛꯀꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ 4ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ꯫ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯅꯤ, ꯂꯧꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯕꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 4ꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯑꯃ ꯊꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯍꯟꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯡ ꯇꯨꯡ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯕꯣꯛꯅꯁꯨ ꯑꯥꯗ ꯁꯣꯜꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ ꯑꯕꯣꯛꯇꯣ ꯑꯥꯗ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯑꯍꯜꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯝꯕꯨ ꯐꯅꯕꯨ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯗꯨꯃ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8-9 ꯑꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯈꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯝꯕꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯈꯣꯞꯆꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔ ꯃꯥꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯅꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯥꯗ ꯅꯕꯨꯛꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯥꯗ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯂꯩꯒꯦꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯁꯤꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯅꯤꯕꯗ ꯄꯩꯁꯥꯕꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯥꯗ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ 4ꯁꯦ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯅꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯟꯅꯦꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯇꯣ ꯑꯥꯗ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯟꯒ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯥꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯣ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯈꯥꯎꯔꯒ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯕꯣꯛꯇꯣ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯒꯦ? ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯣ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄꯦ꯫ ꯑꯥꯗ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯊꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯤꯌꯣꯝ ꯆꯥꯌꯣꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯕꯣꯛꯇ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯦ ꯃꯗꯨꯅꯕꯨ ꯐꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯁꯣꯟꯖꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯅꯝꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯕꯣꯛꯇꯤ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯦ, ꯁꯦꯕꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯣꯜꯂꯨꯅꯨ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯌꯣꯟꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯕꯕꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯁꯅꯨ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯕꯣꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯣ, ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯥꯗꯗꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯥꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯑꯒ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯑꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯀꯔꯕꯥꯔꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯁꯨ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯄꯪꯉꯝꯃꯒꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯃꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯉꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯁꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯝꯕꯜ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫
Nakoi nabok ki sahi lenga sing hojikti loina sinakre. Nabok sida ngai hurabani makoi ki sahi lengda. Ado phare ibungo nangso hankinaba tauro. Ima lehaurage ada nanaw sing adu nangna phajana leminaro. Migi paisana su makhwang koiraba mali. Nanaw yaimati gyanam na tai. Aina di yaimani mani iwa wa duri boy ningubani. Hojikti mana bu nakoi mayamdagi inung nungai khalae. Liksu yamna li ima di magi nupi su isa nupaduga. Wakalon sap mane. Manabaduna bu thong manabadagi sakhwat minarakpani. Atomado thengna halaga magi nupi ga marai hekta tongnabani. Madudang na kharang ngang sau. Salo ima lehurage hairakhi. Madudage su sanaba hukalami. Abokta su aboy salage ima ga nungai na lemina horo haidana. Aise gari thongana khamambaduda thongan phokhongna. Tamna thorami. Matamaduda imagi masimanaw thokpa makhoi sagai gi. Ahalama ingoda munna yengakhi. Aina su kaurubada mamina khana yengamaga tamna satkhi. Matawaduda aina kari ahanune masibo. Aina kaubaga mata khumamde. Nataga ise masak khangdraba jara. Phare madumaina hekta khantokpa haituni. Asumna ise imagi mapa madudagi yumda muk halaami. Matam kharagi matungdadi ise nongma hingambada mang yamna nungairamde. Imaga bokase sire haidana yum asida. Mi kharana pausienba laami. Kiraba thogdoma mang asida ina urakhi. Aiso thoma hogolaba matung ai kinupida sumna hairami. Imaga bokado ngaranga hingmangda urami. Kari tawraba jano khangde ngasi se ngahak satpiruge khalle. Ado thabak siga amuk nangoiduribra khangde. Ado chawkhriba inkhol aduda halani dukhak. Lehen bahaibasi mong mari nama tagadaba mandre. Maduna akoisu ada puna leirasira pokhalabani hairami. Aigi wafam aduda aigi nupina mo sumna khumei. O adugi waire ahingda nangse hikik tingakpa makhola maina taki haribadudi. Madu oiragana haujiga yuksida ngahak satkesu satpiruro. Halaga thabak to khara thengna satkesu adum salo hairakhi. Aina mo mong yengage haujik chatrabasu horen thabak tu. Khara ngalapna halaga yum sangdabi ai adu maada satkiba yabra yenge. Phare se ai thokpa tawrage hairami. Mataw sumna ise thabak khana chaluraga khara ngalapna. Thabak mafamdagi thorak to neimagi mapamlomda muk haidarami. Aina imagi mapamadu hek yaubaga. Abokse sumangda phakama sangna tharaga phak mathakaduda. Hipaga nungsa yairga leirami. Aisu prap sang salaga abokai laiye. Imadi kraida lege haksang nungai krabo. Nungsa yakrasida sumanga sida hipamisibu hangami. Abong namu tomba nang laira. Mangona phamnaba phida leibre yengo aduga saida phamulau. Andakse nabokse haksang se yamna soksale. Ahingsu tumba sugya yate. Namana sunangse mukta laga di phani haidana solaga da leirabani. Ado nang ngasi yoksali si mapayam na sare. Namana nang swanman baduda nang sutara brakhangde hairakhi. Madudage su mangona phan masama leibadu urakpadagi. Phaladu laururaga aboki manakta phamami. Aduga abokta abong ngarang hingaigi mangde maga nang urami. Madudai su kaidobo yauraba jano haidana ngasi thabok maphamdagi. Kumaga sida hekta yoksalabani. Imadi kraida leikrage imadi leiba udena hangami. Abong namuk tomba namadi lekai sida leiba maiba makauluni haidana satkibani. Halani ngahak waire satkiba. Khangde tawrise nama swaigi damakta yamna wabire. Macha mamogi manakta nungaina leijagadaba matam asida. Aigi nakta muklakta na ware masu hairakhi. Abong na imadi maiba ko wasatki hairakpaduda isu isada swai lauba mapoami. Madudai namu abo imana maiba ko wasatki hairisibo. Isam na abo king hanaba ko wasalira. Nataga yumasi kaidobo yaubagi no laitin khuram hanaba leibro hangami. Abong namuk tomba nama laani. Abok ti madugumba wadu pauk tamba kya haiti. Nama laga na koi wari sana zaro. Ay wangang masi yamna wai ngahak withaba yabra yenge hairakhi. Madudige su ima lakpa ngai boina. Yung manung aduda sangaga ising takke haidana sakumda sangami. Ay na sakum aduda hek sangakpaga thainagi mingchen yabu upu magi marumda. Musi tawba karino khangdaba masat launa upu marum aduda sangki. Ay sumadu haipetang thengnarubadagi sada tu kyaw launa songkhalakhi. Kiwai lakpo yesu kanano marum aduda leiribadu haidana. Kina isi upu marum aduda sangsalami. Matam aduda di kanasu leiba thengnaramde. Isada su kiba mapolakpadagi isi prap ising adu thaktana. Mapanda hatu thorami. Aina mapanda ek thorakpaga ima su thongandagi sangapado aina urami. Imagi manakta isu prap sangsandu de ima. Abong na maiba kauruni satki hai. Maiba di labu hangami. Ima namu asawba isa layatana. Ima su thongana nangi gari se khambu ubadagi.
Isa lamani haidana prap sangsalini. Nang lakpa yamna phare ima nangga wari sananingdana naboktasu nang amukta laagadi phakrani da hairamini. Lao manungda sangaga imaga wari mata tanasi haidana. Imaga igase phaminarga wari sanarami. Aina su imada ima maibado lehaudre unaba phangatre haiba. Ado makoigi imung manungnadi ima nang lame haibadi khangauba natro. Ado horen halaga laksarani. Hairo ima wari makha taro hairami. Imana mo aduni tawrisi bungo hujik yum masi mamangkhaiga. Karino mong may iman manadre. Numidang hek takibaga sumang asida mi satpadawna. Sokpre tawrukpa amadi maning thangba wayam na hupa mapasay dagi. Angang masama na abo hekta kaurukpa thuragana. Kanaso ek layramdaba kibomong mataw sa handak titoy silabani. Yan kong so handak tiswere ahingda yenam na kongi. Nabong na narakiba si sunong may imana sakumda tabayang kangoy silaga layringay. Mapana nabok si tukiba yung mong dagonggang makwala matay haidana. Imana prapap sentuoga yengbo matamda nabok si. Longkang-long na sanggon manak sida targa layrami. Maduday so pakalagta na prapap sang silaga nabok si hugat piringay. Yung sige mamangtong si manung dagi miyo yaman nagamlang na kumjan kibagi mawongda. Makon hong na kumsalaki. Ay nasuhuran masang ngabazara hayda na kanalawge taubada nabong na isa kami. O na imong dasangaga nabong na ingwanda sumna hayraki. Hajuway tabayin kang karaloy salaga ng ginakta sangagi tawrakpada. Masakti udaba karino so kang daba mananaboki masasi. Lakta na tungom dagi ilaihay. Maduda nabok sa longkang-long na makada tuba ni hayda na. Nabong na ingwanda wari tamay. Madugi numito dagi nabok sa hawag kang katngamdana. Masasi dumson kre. Nabong na nabay aghaw dagi yung masisut tamnabada ima layba ngamdre. Aying tumingay kon may kaya sumdagi miyo yamana. Naboki maming si hekta kaurei. Sumang matola si dagi galepaga miya mana. Yung lom si dawolaga nung dungkumbagi mawongda. Karino matumtaba maan bakara sumatagtag gonggong hekta tomei. Maduda imana hinggoy mapanda toga yengbado suki badagi. Tungnaw masase hang toga yengba matamdadi. Sumang mangguan tunggan miya matalayba uti. Madugi ni imana maiba makauba sa libasi. Ado isa sulak mayam na pare hujipo nabokay ka. Yung masida sumlayba na paduri bara natraga. Ada ko'y laura ng wakala matakalu hayraki. Ay namo as ima ado di mawang amani. Natedo po mina laitin sanarga tawali izaro. Mina yung da laitin tazalak pasi masakti utana. Adumay na yam na tawali haybani. Ay di kawo-kawri ima da wa masutang wadabalay bani. O ziway nga haki mamangday na halaktring ngay. Ay nasapom na ising tagpasang ubada upuaman ba sige marumda. Musi-musimi masang kibadong natawi. Maduday di isa si pakalura bani. Ising gamata tagta na ay sumapanda prap-prap siyan tukzara bani. Ay siya handak sa imam mang sukyanong ayti. Abo kay magatoy na dumuwi. Madusuawa pa pibamda. Ado na imaabo ka nang gaata sa lasi. Opo masi matangkara sumay na tanam masi. Sasansing na sinayuan kibra na traga mingon da matangkara. Sinabira mo hayda na pesa piraga nektok prakarino matawrasi. Ay chuyam na pakalay mapamasda abo ka nang gadalay bado. Ada sa lasi hayrami. Ay giwapamado da imade dum yazarami. Dawdabo ko'y abok day na ada sa lasi haybada yarakide. At suksa akraba yung ikwala si sasan mayam si hundo amaga. Matawkam daw na sat kani. Nang nanamasi ada purage hayraga sudong puza ko. Ay disat pang amoy hayda na ko'y abok ki hong nabi. Mana pamdrade sidat tatpido tawraki. Abok ki matodo day ni imada mosum na hayrami. Ima abok sa ko'y na napuda sa si hayraga su yararoy. Temaga su wayraroy. Aduna sumay na tawrasi mapamasta ko'y pulap po na laga laybra na traga. Ay itom da laybra karino matawragi. Ay chuyom da halaga na sa atay singduga wari makum na tanarukigi. Makoy na yarga na tubda pulap po na ko'y sida laagi. Yadraga na namong lupiga iga kakwayraga su. Sida ko'y po na layminarasi. Adoy mga sige di ay salaga tiyengkre. Lam na galapaga lambiyan su yam na pati. Mangkraga di gari su tawkiba nungayti. Adoy mga abo ka nang gaseksa na lehoro. Adumay na tawre hayrabani na numidang at hiyang badami na kaulak pa tawraba su. Mapanaga thokta na hiyang warano. Maibado su lakata buwayraga di nga haklak piraga di pagadabani. Ay sumaibado laga di mana kari-kari hayrong gedo taning bani. Adoy mga isalagi amuk hayrami. Imana mo pare-pare ibong at hiyang krani ng suhalo. Ado at hubada na ko'y natsina na wari tukum na tanaro. Imaso lehoro gaya hayda na tunggan po imana isi tindog piraki. Madudagay iso yung da mukhala ami. Yung dahil kalagpaga ko'y isilinaw marisida ay naado o huri pa mataw pumba.
ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯕꯣꯏ ꯊꯥꯖꯗꯕꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯈꯨꯠꯆꯤꯜ ꯂꯥꯛꯆꯤꯟꯁꯤꯒ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯐꯔꯛꯑꯃꯤꯇꯥ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯑꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦꯗꯣ ꯃꯥꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯅꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯗꯗꯥ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯑꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯕꯣꯛꯀ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯥꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯥꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯅꯔꯒ ꯑꯥꯗ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯅꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯅꯔꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯕꯣꯛꯀꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯧꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯉꯩ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯃꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯁꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯁꯜꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯝꯗ ꯃꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯃꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯆꯪꯉꯨꯈꯤꯅꯨ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯤꯗꯅꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯩ ꯅꯣꯡ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯐꯥꯎ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯃꯩ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯆꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯥꯔꯝꯈꯤꯕ ꯀꯤꯕ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯪꯉꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯡꯅꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯉꯤꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯨꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯜꯂ ꯃꯥꯅꯦ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤ? ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯌꯦꯡꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯊꯥꯖꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯛꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯒꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯃꯝꯗꯥꯏ ꯂꯦꯋꯥꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯤꯟꯗꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇ ꯂꯦꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯀꯥꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯍꯤꯒꯥꯏ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯦꯋꯥꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯦꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯂꯦꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯔꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯦꯡꯕꯥꯟꯍꯟꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯔ ꯀꯟꯈꯠꯍꯟꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯐꯖꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯦꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯅꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯄꯤꯛꯏꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫
Ichanupa ichanupi angang ani sikakta oina tarami. Makoise ahingda pupuk laungna hekta haugalaga baba ima haidana mangoi keiwai masa masada pingarai hauduna pamungdagi phallaungna chongtharga mapanda hekta thokige tawrami. Akoina sumadu khangaubugi pharabani. Kariguma khangaudrabadi mapanda layamsing adu oknaruduna angangsing asi awafamda taduribani. Matam pumada idi ahingse tumdabi makoibu sangagada adum leirami. Matam kharagi matungdadi aboksu masa khara kangkhalakpa haurakhi. Madudagi maibaduna lewado aingonda suonaba mong matausi takpiba haurammi. Punamakto ay sa suwairaroi hairani khangaba matung. Lewado ahing tumamday kuding yung gisangday na pamaykay marisi. Ay na lewado suwalaga kamtokpa haurammi. Madudagi hana ahing da hauramba amadi imungda tawramba kayado. Itatajada na suway laung na mangki. Lai sanariba misakto sumasada tengbala brakarino. Amuka na imong asnama na tajalakpa kayado sa lepki. Abok sumasakang kalaki. Matawsum na hujiti mapamaduda ko si nungay na laysari. Abok ti hujiki woy na diyahan wala padigi laykidre. Inaw na pato magay gayng kola sige mapuwoy na nungay na hujiki layri. Aduga kariguma mayak hauraba yumasta kiba mayak hauraba. Maduway raga de lewa mantra doy na swol ka yumasi. Hujipo ay nangaktok siyang tokto na layri. Masini mayam nga sige riyan wara story. Matangi warida mayam punamuk teng narasi. Asigidi mayamdagi kaina na pagpiti ay lauzari.